Saat berperang di Timur Tengah tahun 1799, Napoleon Bonaparte bermaksud akan melepaskan 1.200 tentara Turki yang ditawan Perancis, ketika Perancis berhasil merebut Java. Saat itu Napoleon sedang terserang influenza. Namun, saat menginspeksi pasukan, dia terserang batuk berat. Ia pun mengatakan, "Massacre tous," yang artinya, "batuk sialan." Perwira pendamping Napoleon merasa sang jenderal mengatakan, "Massacre tous," yang artinya, "bunuh semua." Akibatnya, seluruh 1.200 tawanan Turki itu dibunuh hanya karena batuk sang jenderal dan kesalahpahaman sang pendamping mendengar ucapan Napoleon Bonaparte.